על כל פנים איז איז האט מען נעכטן אנגעהויבן אונז האבן געזען די ט ו ווי האלט מען? מען האלט ט ו איז אונז האבן געזען אזוי די outfall פון די מעשה פון אמנון און תמר איז געווען אז אבשלום האט געהארגעט אמנון אבשלום'ס תמר'ס תמר'ס ברודער און ער האט זיך נוקם געווען ער האט געהארגעט ער האט געהארגעט אמנון. יעצט אבשלום האט געדארפט אנטלויפן איז ער אנטלאפן דריי יאר איז ער געווען ביי זיין מאמע'ס טאטע וואס איז געווען א קעניג אין גשור לעבן ארם, און יואב האט פארשטאנען אז דוד בענקט זיך געפערליך שטארק נאך אבשלום, איז יואב דא דא אריינגעסטעפט ער האט געוואלט ארויסהעלפן יעדעם איינעם, איז יואב האט געזאגט פאר יואב האט געשיקט א פרוי זאל מאכן א גאנצע שפיל אויף דוד, און פרעזענטן כאילו זי איז א צווייט, כאילו זי איז א פרוי וואס מאכט מיט, מענטשן ווילן הרג'נען איר קינד, א גואל הדם, א גאנצע מעשה. די מסקנא פון די מעשה איז געווען אז דוד האט גע'פסק'נט אז מען קען נישט הרג'נען אזא situation, און זי האט אים געזאגט אז basically דו האסט די זעלבע מעשה, פיין. וואס איז געשען איז אבער אז דוד האט נישט געקענט officially acknowledge ן אז אבשלום איז דא, האט ער צוריקגעברענגט אבשלום, איז דוד בעצם געווען דער וואס האט געשיקט צוריקצוברענגען אבשלום, און אבשלום איז געבליבן אינדערהיים miserable פאר צוויי יאר, ער האט נישט געקענט זען זיין טאטע, so ער איז געווען אביסל אין א corner. מאמר המוסגר, אבשלום איז incredibly beautiful, מורא'דיג א שיינער מענטש, נישט געווען נאך אזא שיינער מענטש אין גאנץ תנך. לכאורה דאס געבט דיך די סיבה פארוואס ער בעצם האט א געוויסע charisma, ער האט א געוויסע position ווי ער איז אין א מצב וואס ער גייט זיין מלך, ער האט ambitions, אין די צוויי יאר פלאט ער ווי אזוי ער גייט דאס טון. יעצט נאך די צוויי יאר ענדיגט זיך, איז האט ער פארברענט יואב'ס פעלד, בקיצור ער האט געברענגט צו א מצב ווי אזוי דוד זאל אים דארפן pardon ען, דוד האט אים געקושט. דער קיש האט געמיינט דו ביסט צוריק accepted, דו ביסט דאס. ויהי מאחרי כן, נאכדעם וואס אבשלום איז accepted און ער איז צוריק, ויעש לו אבשלום מרכבה וסוסים וחמישים איש רצים לפניו, ער האט זיך געמאכט א chariot מיט פערדן וואס דאס איז א סימן פון מלכות, חמשים איש רצים לפניו, און ער האט געהאט חברה וואס זענען געלאפן פאר אים, basically חברה וואס זענען אזוי ווי א קעניג, מען גייט אין front, און און ער האט זיך געמאכט א motorcade, מער ווייניגער. והשכים אבשלום, ועמד על יד דרך השער, ער איז געשטאנען לעבן די שער ווי דארט קומט מען אריין אין ירושלים, אדער די שער ווי דארט קומט מען אריין דער וואס וויל גיין צו די מלך, ויהי כל האיש אשר יהיה לו ריב לבוא אל המלך למשפט, יעדער מענטש וואס קומט פאר די קעניג, צוויי מענטשן האבן א dispute, איז נישט א local dispute, א local dispute גייט מען צו די local judge, אויב איינער האט א גרויסע issue קומט ער צו די מלך, איז די מלך איז דער, יא, דוד ויהי דוד עושה צדקה ומשפט בכל עמו, דוד איז א גרויסע, דוד טוט, דוד האט א נאמען אלס איינער וואס האט געטון צדקה ומשפט, אבער דער פסוק לאמיר געדענקען שטייט פאר די מעשה פון דוד מיט בת שבע, פון נאכדעם האט מען געזען אז דוד איז שוין נישט זיך, און דער וואס האט identified די נקודה, און קען זיין וואס איז געווען אפילו א victim פון די נקודה אין א certain sense, איז געווען אבשלום. so דוד איז passive יעצט, דוד האט שוין נישט די, דוד האט שוין נישט די כח ווי אמאל. און ממילא אבשלום שטייט דארט, ויקרא אבשלום אליו, ער זעט איינער קומט, האט א פראבלעם, און ער האט charisma, און יא, און ער האט אויך די looks, און ער האט א געוויסע מעמד, ויאמר, אי מאיזה עיר אתה, ווי קומסטו פון? ויאמר, מאחד שבטי ישראל עבדך, איך קום פון דארט און דארט. ויאמר אליו אבשלום, ראה דבריך טובים ונכוחים. איז basically, נאכדעם האט ער אים געפרעגט, פארוואס ביסטו דא? האט ער געזאגט, ווייל corruption, ס'טוט זיך, איך וויל בויען, איך האב נישט קיין permit, מ'לאזט מיך נישט, מיין שכן לאזט נישט, יענער, בע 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 בע. און איך גיי רעדן צו די קעניג, ער זאל מיך זאגן וואס צו טון. זאגט אים אבשלום, הער מיך אויס, sound אז דו האסט א מורא'דיגע גוטע case, ביסט גערעכט, sound אז דו זאגסט גוטע זאכן, דבריך טובים ונכוחים, דו רעדסט גוט, ושמע אליך מבית המלך, זאלסט וויסן, האסט וואס צו טון מיט די מלך, די מלך הערט שוין נישט, דער איז over the bottle. ויאמר אבשלום האט ער געזאגט, מי ישימני שופט בארץ? ווער איז ווער כאילו הלוואי איך זאל זיין דער שופט, ואולי יבא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט והצדקתיו, און איך וועל געבן justice פאר יעדער מענטש וואס קומט צו מיר. אין אנדערע ווערטער, איך זע זיך איך בין אין די position איך קען טון סאך א בעסערע דזשאב ווי מיין טאטע, איך I'm good at this. והיה בקרוב איש להשתחוות לו, וואס ער פלעגט וואס ער פלעגט טון איז, ווען איינער פלעגט קומען, ווי אזוי באגריסט מען א prince, אפילו א heir to the throne אין דער sense, ווייל אמנון איז אינדערויסן פון וועג, איז מען פלעגט זיך בוקן, אזוי טוט מען, יא? מען מוז זיך בוקן. און מען פלעגט זיך בוקן, והיה בקרוב איש להשתחוות לו ושלח ידו והחזיק לו, איז ער פלעגט אים stop ן, כאילו, בוק זיך נישט, ונשק לו, ער פלעגט אים קישן. איז instead אז דו זאלסט דיך בוקן צו מיך אונז זעמיר equals, אונז זעמיר נישט, דארפסט דיך נישט בוקן, פארקערט, בוק זיך נישט, ער לאזט נישט, יא האלט אים אן, בוק זיך נישט. so, ער הערט אויס, ערשטנס, so. די position, ויעש אבשלום כדבר הזה לכל ישראל אשר יבואו למשפט אל המלך, ויגנב אבשלום את לב אנשי ישראל, אבשלום האט גע'גנב'עט די הארץ פון כלל ישראל. דאס מיינט ער האט manipulated די פאלק. איז ווי אזוי manipulate מען די פאלק? א מענטש פון יענע שטאט, א מענטש פון יענע שטאט, כ'ווייס נישט ווי לאנג די period איז, אבער ס'איז א לאנגע צייט וואס אבשלום שטייט, יעצט דוד איז passive, און די חברה קומען צום סוף נישט אן צו דוד, ווייל אבשלום האט זיי גע settle ט whatever it was, און אבשלום האט זיי קומען ס'איז שוין נישט דא וואס צו טון, און אז דער מלך איז שוין נישט דאס, און מסתם האבן מענטשן identified אז דער מלך איז שוין נישט אין זיין prime. און ממילא אבשלום האט אזוי אין יעדע שטאט וואו ס'איז געקומען א מענטש, איז דער מענטש צוריק געגאנגען זאגן, ווייסט, כ'האב געזען דער קעניג'ס זון, א בחור כהלכה, ס'גייט קומען, יא, דוד איז שוין, אה, ס'וועט קומען א נייע מלך, און די עולם האט אנגעהויבן רעדן. די עולם'ס hopes געהאט, he got די עולם'ס hopes up, און ער האט אויכעט מצליח געווען אריינצו, אריינצולייגן אין יעדעמ'ס קאפ די idea אז דוד איז שוין נישט די זאך, און אזוי, ויגנב אבשלום לב כל ישראל, אזוי האט ער איבעראל דורכאויס כלל ישראל האט ער געהאט זיין, יו נאו, האט ער manipulated די עולם. ויהי מקץ ארבעים שנה, ס'איז געווען סוף פון פערציג יאר, פערציג יאר פון וואס ווייסט קיינער נישט, אבער לאמיר זאגן קען זיין ס'איז געווען סוף פון די תקופה פון דוד המלך'ס מלוכה, ויאמר אבשלום אל המלך, אלכה נא ואשלם את נדרי אשר נדרתי לה' בחברון, איך האב געמאכט א נדר אין חברון, אז וואס איז די נדר, כי נדר נדר עבדך בשבתי בגשור בארם, ווען איך בין געזעצן אין גשור דארט לעבן ארם, לאמור, אם ישוב, אם ישוב ישיבני ה' ירושלים, אויב די אייבערשטער וועט מיך צוריק ברענגען קיין ירושלים, ועבדתי את ה' וועל איך ברענגען א קרבן. פארוואס גייט ער קיין חברון? די connection פון דוד און חברון איז מורא'דיג שטארק. חברון איז basically די capital פון ארץ יהודה. ירושלים איז דאך לא נתחלקה לשבטים האבן געזען די היינטיגע דף. ירושלים איז א איז א איז neutral territory. די ארץ יהודה די די הויפט שטאט פון ארץ יהודה איז חברון. דאס איז געווען כלב בן יפונה'ס שטאט, דאס איז געווען די אבות ליגן דארט, דאס איז געווען דוד אליין איז איז דארט געווארן קעניג געווען דארט קעניג זיבן אהאלב יאר. איז דאס א perfect פלאץ וואס סיי איז א הייליגע פלאץ וואס איז א גוטע excuse איך וויל דארט גיין ברענגען א קרבן, צו א שיינע ס'איז זייער א sentimental פלאץ ווייל דארט איז דוד געווארן קעניג און דארט וויל אבשלום establish ן זיין מלוכה. יעצט ס'איז אויכעט קען זיין אז ס'איז געווען דארט allies פון אבשלום פון פריער ווייל דאס איז א השערה, אבער ס'קען זיין, דאס האב איך געזען איינער שרייבן, אז אז דוד ווען ער האט גערוקט זיין capital פון חברון צו ירושלים, איז זיכער געווען מענטשן אין חברון וואס זענען געווען upset אויף אים, ווייל חברון איז געווען די center פון ארץ יהודה, און יעצט איז עס א meaningless שטאט, איז מסתם געווען דארט חברה וואס האבן געהאט אביסל הארץ אויף דוד אויכעט, מענטשן וואס האבן געהאט positions אין די מלוכה, whatever עס איז געווען. שאול איז זאכער געווען אין חברון? ניין, דוד, ניין, שאול איז אין ארץ בנימין, ביז דעמאלטס יעדע מענטש וואס האט געהאט א כח אין כלל ישראל, איז זיין שטאט געווארן די הויפט שטאט. ווייל ס'איז א local זאך. דוד איז געווען דער ערשטער וואס האט אוועקגעשטעלט א מלוכה אלס א, ס'איז נישט מיין מלוכה, ס'איז נישט דיין מלוכה, ס'איז כלל ישראל'ס מלוכה. און ממילא האט ער דווקא געזוכט neutral territory, וועגן דעם איז מענטשן פון ארץ יהודה זענען געווארן אביסל gypped, ווייל בעצם ס'איז אונזער קעניג, איז זאל עס כאטש זיין אונזער זאך. למעשה דוד האט נישט געהאלטן אזוי. על כל פנים איז ער וויל גיין קיין חברון, נו, ויאמר לו המלך לך בשלום, ויקום וילך חברונה. okay, פון דא און ווייטער גייען אונז ווערן introduced צו אסאך אנדערע מיני מענטשן, וואס מען גייט דארפן זיי קענען דורכאויס די מעשה, so מען דארף האלטן חשבון, יעדער איינער איז א אייגענע character מיט אייגענע, מען דארף זיי יעדעם איינעם זען פאר זיך. וישלח אבשלום מרגלים בכל שבטי ישראל לאמור, איז אבשלום האט דאך שוין געהאט זיינע חברה דורכאויס כלל דורכאויס ארץ ישראל, איז האט ער דארט געשיקט צו זיינע מענטשן שליחים, האט ער געזאגט אזוי, כשמעכם את קול השופר, ווען זיי הערן א שופר, ואמרתם מלך אבשלום בחברון. איז דא א נייע קעניג, אבשלום איז געווארן קעניג אין חברון. ואת אבשלום הולכים מאתים איש מירושלים קרואים והולכים לתומם, 200 מענטשן האט אבשלום מיטגענומען מיט זיך צו דער גרויסע inauguration, יעצט די חברה האבן נישט געהאט קיין אהנונג וואו זיי קומען, זיי האבן געמיינט אז די קעניג'ס זון גייט מאכן א גרויסע party, גייען מיר מיט, 200 מענטשן, מ'האט זיי גערופן, invited, ער האט פארשטייט זיך נישט invited low level מענטשן, ער האט invited די higher ups, ער האט invited די important מענטשן, איז די important מענטשן האבן מסתם אויך געמאכט א געוויסע relation מיט אבשלום, אבער זיי האבן נישט געוואוסט וואס ווארט. זיי האבן נאר געוואוסט אז אבשלום, די heir to the throne, די גרויסע, די charismatic אבשלום, מאכט א גרויסע party, נו, אבשלום מאכט א party, לאמיר גיין. ולא ידעו דבר, זיי האבן נישט געוואוסט וואס דא גייט פאר. וישלח אבשלום את אחיתופל הגילוני יועץ דוד, מעירו מגילה בזבחו את הזבחים. ויהי כאשר אמיץ והעם הולך ורב את אבשלום. so אבשלום קומט אן קיין חברון, ער declare ט א uprising, ער declare ט נישט uprising, ער declare ט אז ער איז קעניג, און יעצט האט ער געשיקט צו די יועץ פון דוד, דוד האט געהאט א יועץ וואס האט געהייסן אחיתופל, אחיתופל איז געווען, קען זיין די קלוגסטע מענטש אין גאנץ כלל ישראל, מורא'דיגע משוגענע קלוגע מענטש, ער איז געווען, די נביא זאגט שפעטער אז מען האט גערעדט מיט אים. איז געווען כאילו מען האט גערעדט ממש מיט די אורים ותומים. ער איז געווען ממש א מבהיל'דיגער קלוגער מענטש. ער איז געווען דוד המלך'ס עצה געבער. יא, די עצה געבער זענען נישט נאר אין די plays, אדוני המלך. ס'איז געווען א עכטע, ס'איז געווען א עכטע, ס'איז געווען א position. דער מענטש איז א advisor to the king. און דאס איז געווען זיין position. ער איז געווען א advisor צו די קעניג. און ווען עס מיינט א advisor מיינט אז בעצם ער האט א מורא'דיגע important מענטש פאר דוד המלך'ס מלוכה, ער האט געקענט די ins and outs פון דוד'ס מלוכה, ער האט געקענט די flaws, ער האט געקענט, ער האט געקענט אלעס. און מ'גייט זען, ער איז דער וואס דוד האט בעצם די מערסטע מורא פון. איז אבשלום האט געהאט מיט אים אויך א relationship, איז אבשלום האט אים אריבערגעברענגט פון גילה פון זיין שטאט קיין חברון צו אים, און יעצט האט אבשלום א מורא'דיגע valuable asset. ס'איז צרות. נו, ויבא המגיד אל דוד לאמר. דוד באקומט א שליח וואס זאגט אים היה לב איש ישראל אחרי אבשלום, כלל ישראל גייט נאך אבשלום. ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, דאס איז מורא'דיג אינטערעסאנט. ביז דא איז דוד, מען זעט דוד איז צעקלאפט, דוד איז צעבראכן, דוד רעדט נישט, ער טוט נישט, ער initiate נישט. דא דוד בעצם, דאס ברענגט, סוף כל סוף דאס ברענגט ארויס א, דוד דא נעמט צוריק, meaning מען קען דא פאר א מינוט, ס'איז די אלטע דוד, meaning דוד, דוד פלאנט, דוד רעדט, דוד גייט צוריק אין זיין mode בעצם, און דוד זאגט, קומו ונברחה, ויאמר דוד לכל עבדיו אשר אתו בירושלים, קומו ונברחה, כי לא תהיה לנו פליטה מפני אבשלום, לאמיר גיין, לאמיר אפיאגן פון שטח, אונז בלייבן נישט אין ירושלים, ווייל אונז גיימיר זיך נישט קענען ראטעווען דא פון אבשלום, מהרו ללכת פן ימהר וישיגנו, לאמיר גיין שנעל, וועגן כ'האב מורא אויב נישט וועט ער אונז אנקומען ערשט, והדיח עלינו את הרעה, והכה העיר לפי חרב, ער גייט הרג'נען די גאנצע שטאט. אויב אונז זעמיר אין די שטאט. פארוואס וויל דוד אזוי שנעל אנטלויפן? איז זייער מסתבר צו זאגן אז דוד פילט נאך א געוויסע אחריות וואס גאנץ נוב עיר הכהנים איז געהארגעט געווארן וועגן אים. דוד למעשה האט זיך אמאל באהאלטן אין א שטאט לתומו, ער האט גארנישט געמיינט, אבער וועגן דעם האט מען אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט. איז דוד בעצם, און דוד האט גענומען די blame פון דעם, דוד האט געזאגט פאר אביתר הכהן, אנכי סבותי בכל בית אביך בכל נפש בית אביך, אז איך בין שולדיג אין אלעס, עס איז געווען מיין fault, איז דא דוד וויל נישט, דוד וויל ראטעווען ירושלים מיט דעם וואס ער געבט זיך אויף, פארקערט איך גיי ארויס פון שטאט, די שטאט איז safe, אבשלום קען, בעצם ער געבט אים די פאלאץ אויף א גאלדענע טאץ, נעם די פאלאץ, נעם די הויפט שטאט, נעם אלעס, די שטאט זאל זיין safe, דאס איז א הקרבה מצד דוד. ויאמרו עבדי המלך אל המלך ככל ישובך אדוני המלך הנה עבדיך, וואס דו זאגסט גייען מיר טון, ויצא המלך וכל ביתו ברגליו, יא די picture איז דאך אזוי tragic, די גאנצע די מלך מיט די גאנצע שטוב מיט די גאנצע דאס גייט ארויס צופיס, ויעזב המלך את עשר נשים פלגשים לשמור הבית, ער האט געלאזט דארט צען פלגשים, זיינע פלגשים זענען בלייבן דארט, זיי קיינער גייט זיי נישט טשעפענען, קיינער גייט זיי נישט touch ן, ער האט זיי געלאזט זיי זאלן בלייבן דאגה'נען פאר די שטוב. ויצא המלך וכל העם ברגליו, ויעמדו בית המרחק, זיי זענען אנגעקומען צו א ווייטע הויז, וכל עבדיו עוברים על ידו, וכל הכרתי והפלתי. פארוואס איז ער געגאנגען ברגליו? ווי גייט ער? ערשטנס, ער ווייסט נאכנישט ווי ער גייט. ער ווייסט איין זאך, ער גייט ארויס פון ירושלים, און ער גייט east. פשט איז ער גייט, ער גייט, ער גייט, מען גייט שוין זען ווי ער גייט, ער גייט קיין הר הזיתים. ער גייט קיין הר הזיתים, ער גייט לויפן די מדבר יהודה. יא, אונטער הר הזיתים איז די מדבר, ער גייט ארויס פון ירושלים, ווען דו גייסט ארויס פון אלט שטאט. וואס ווילסטו ער זאל טון? יא, so ער גייט דאס טון, אבער at this point ער וויל עס נישט טון אויף די חשבון פון די שטאט, ער גייט עס טון, די ערשטע זאך איז אבער לאמיך ארויסגיין פון די שטאט, איך וועל מאכן מיין command center ערגעץ אנדערש, אזוי איך גיי נישט endanger ן די מענטשן אין ירושלים וועגן מיך, so איך וועל מאכן א command center ערגעץ. right, און ס'גייט, די מלחמה איז אויסגעבראכן שוין, וועגן אבשלום מארטשט קיין ירושלים, as we're speaking, אבשלום איז on a march מיט מענטשן פון גאנץ כלל ישראל קיין ירושלים אין א מטרה to overthrow דוד. so אבשלום איז אויפן וועג און דוד מאכט פליטה, ווי מאכט ער פליטה? די מדבר, יעצט אמור די בזיון איז שרעקליך, דוד גייט צו פיס, מען גייט ארויף, ער גייט ארויף, ער גייט אראפ די בארג, ארויף די בארג, יא ער גייט אראפ די valley צו נחל קדרון, ווען דו שטייסט אין ווען דו גייסט ארויס פון אלט שטאט, לאמיר זאגן מיט דיין רוקן צו די בית המקדש, מיט דיין רוקן צו די Dome of the Rock, יא? איז שטייסט לאמיר זאגן, דו ווייסט ווי שער הרחמים איז? איז איז שטייסט דארט מיט ביי די חומה, איז וואס דו זעסט איז דא דארט יא איז דא א אראבישע cemetery, נאכדעם גייסטו איז נאכדעם איז דא די גאס ווי די buses פארן, און נאכדעם גייט עס אראפ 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 ביז די valley, מורא'דיג טיף אראפ, די valley הייסט נחל קדרון, און נאכדעם גייט עס ארויף אין יענץ הר הזיתים, יא, און אונטער הר הזיתים איז מדבר יהודה, איז so דארט גייט דוד. וכל עבדיו עוברים על ידו, יעדער גייט מיט מיט אים, אלע זיינע עבדים גייען אין front פון אים, וכל הכרתי והפלתי, אונז האבן געטייטשט כרתי און פלתי מיינט געוויסע special forces וואס איז געווען, וכל הגתים זענען פשטות גוים פון גת וואס זענען געווען דוד המלך'ס allies, 600 מענטשן, אדער ס'איז די 600 מענטשן וואס דוד האט געהאט מיט זיך, די 600 מענטשן זיין core, קען זיין ס'איז געווען יענע חברה, וואס זיי לאזן נישט אפ דוד בכלל, זיי הייסן גתים ווייל זיי זענען געווען מיט אים אין גת ווען ער איז אנטלאפן דעמאלטס. אשר באו ברגלו מגת, זיי אלע עוברים על פני המלך, זיי אלע גייען מיט אים. ויאמר המלך אל איתי הגיתי, איתי הגיתי איז איינער פון דוד המלך'ס גרויסע generals, ריזיגע generals, אבער למעשה ער זעט זיך אויס נישט ווי קיין איד, ער איז געווען איינער פון די מענטשן וואס זענען געקומען פון גת, און ער האט אים געזאגט אזוי, למה תלך גם אתה אתנו, פארוואס קומסטו מיט מיך? שוב ושב עם המלך, גיי, אה, שמחה, גיי בלייב דארט מיט אבשלום מיט די מלך, who cares ווער ס'איז, ווער ס'איז, ער רופט דארט אבשלום מלך, קען זיין. כי נכרי אתה, וגם גואל אתה למקומך, קענסט צוריק גיין צו דיין פלאץ, קענסט צוריק גיין בכלל, אדער בלייב אין ירושלים, אדער גיי צוריק קיין גת בכלל, וואס זוכסטו מיט מיך, איך בין דא אין א dangerous situation, גיי צוריק קיין גת. דוד איז געווען אין גת, דוד איז געווען דארט מיט אכיש א לאנגע תקופה, דוד האט אויפגעפיקט חברה דארט. תמול בואך, דו ביסט ערשט נעכטן אנגעקומען, basically דו ביסט א newcomer, היום הניח עמנו איך גיי דיך ארום שלעפן מיט מיך ללכת ואני הולך אל אשר אני הולך, איך גיי דארט ווי איך גיי, איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך גיי, איך גיי פון פלאץ, איך ווייס נישט ווי איך גיי אפילו, פארוואס קומסטו מיט מיט מיך? גיי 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 צוריק. שוב והשב את אחיך עמך חסד אמת, נעם מיט דיינע דיינע אלע די 600 מענטשן מיט דיך, זאלן זיי זיין safe, וואס דארפן זיי suffer ען צוזאמען מיט מיך? און עס טו מיט זיי א חסד אויב דו נעמסט זיי אוועק פון מיך. ויען איתי את המלך ויאמר חי השם וחי אדוני המלך כי במקום אשר יהיה שם אדוני המלך אם למוות אם לחיים קום שם יהיה עבדיך. איך גיי מיט דיך צו לעבן צו טויט איך לאז דיך נישט אפ איך גיי קיין ערגעץ נישט. ער האט געשוואוירן ס'איז יעצט שוין נישט דא קיין יא נישט דא קיין וועג צוריק. ויאמר דוד אל איתי נו לך ועבור גיי גיי מיט די עולם לאמיר גיין. ויעבור איתי הגתי וכל האנשים וכל הטף אשר איתו. יא דאס איז character number one, character number two אחיתופל איז number one, איין character איתי הגיתי איז נאך א character מען דארף קענען, אבער למעשה איז מורא'דיג loyal, יא אחיתופל האט betrayed דוד, terribly betrayed דוד, ער האט געדזשוינט אבשלום, און ס'איז געווארן און ער האט געגעבן א, נישט נאר, ער האט נישט נאר געדזשוינט אבשלום, ער האט געגעבן אבשלום'ס uprising עכטע עכטע weight, ווייל יעצט איז דא, יו נאו, פון די highest level מענטשן זענען דארט מיט אים, איתי הגיתי איז loyal. און ויעבור איתי וכל האנשים וכל הטף אשר איתו, אלע קינדער יעדער געגאנגען מיט אים, וכל הארץ בוכים, די אלע חברה וויינען קול גדול ממש זיי גייענדיג, מען קען זיי נעבעך פארשטעלן, מסתם רעגנט עס אינדערויסן אויכעט, זיי גייען אלע און זיי שלעפן זיך צופיס מיט די קעניג, און זיי וויינען יללות הויעך, וכל העם עוברים והמלך עובר בנחל קדרון וכל העם עוברים על פני הדרך את המדבר, מען גייט צו די מדבר, והנה, אה, גם צדוק וכל הלוויים נושאין את ארון ברית אלהים. די מלך גייט אין גלות, גייט די ארון אויך אין גלות. ויציקו את ארון האלהים, מען האט אוועק געשטעלט דארט די ארון, ויעל אביתר, די אביתר איז די כהן, עד תום כל העם לעבור מן העיר, זיי זענען דארט געבליבן, זיי זענען basically גענומען די ארון, זיי זענען געשטאנען דארט, געוואטשט יעדער איינער אריבער גיין, זיי זענען געווען נאך אין די זייט פון די שטאט, אין נחל קדרון, זיי זענען נאכנישט אריבער די נחל קדרון, און זיי בלייבן דארט, זיי ווארטן יעדער זאל אדורך גיין, און זיי בלייבן, און זיי גייען מיטגיין נאכדעם, נאך יעדער גייט, גייען זיי מיטגיין מיט זיי צו wherever מען גייט. ויאמר המלך לצדוק, השב את ארון האלהים העיר, נעם צוריק די ארון. ווייל אזוי, אם אמצא חן בעיני השם, והשיבני והראני אותי ואת נווי, אויב די אייבערשטער, אויב די אייבערשטער וויל מיך, וועט ער מיך צוריק ברענגען. דערווייל פרעגט ער נישט. איז ער זאגט אים אז. אויב דער אייבערשטער וויל, וועט ער מיך צוריק ברענגען, און ער וועט מיך ווייזן נווי, נווי איז זיין הויז, יעצט דער אייבערשטער האט נישט קיין הויז, ס'איז זייער funny, דער אייבערשטער האט נישט קיין הויז, דער אייבערשטער האט קיינמאל נישט געהאט קיין הויז, ס'איז נאר געווען א משכן, דוד implied דא אז ירושלים איז קדוש, וואס קיין נביא האט נאכנישט געזאגט, קיינער האט עס נאכנישט געזאגט, עס איז נאכנישט געווארן קדוש פשטות. אבער דוד זאגט אז ירושלים, דארט באלאנגט די ארון. געענדיגט, די ארון איז שוין אנגעקומען צו זיין final spot. דארט זאל ער בלייבן. יעצט, אויב דער אייבערשטער זעט מיך worthy, וועט ער מיך צוריק ברענגען צו די ארון. אויב דער אייבערשטער זעט מיך נישט, איז finished, איז נישט. ואם כה יאמר לא חפצתי בך, אויב דער אייבערשטער זאגט מיך איך וויל דיך נישט, נו, הנה יעשה כדברו בעיניו. זאל ער טון מיט מיר, ס'איז ממש א תיקון השלם ממש צו וואס עלי'ס קינדער האבן געטון, יא, וואס זיי האבן גענומען די ארון און גענוצט פאר זייער אינטערעסע, דא דוד קומט ממש מקצה לקצה. די ארון גייט מיך נישט באדינען דא, פארקערט, איך איך האב נאר א רעכט צו exist ן וועגן די ארון. יעצט אויב די ארון וויל מיך האבן, עט ער מיך צוריק ברענגען צו אים, אויב נישט, זאל ער מיך אוועק שיקן, איך קען, איך accept עס, whatever די אייבערשטער וויל זאל ער טון צו מיך, אבער איך גיי נישט נוצן די ארון דא אלס א, נישט נאר א political gain, וואס דאס איז זיכער געווען, עס איז געווען סיי א political gain, אבער סיי א רוחניות'דיגע שמירה. אבער דוד איז מוותר דא אויף א ריזיגע געטליכע שמירה, וואס דאס איז פשטות האבן די ארון איז א גרויסע געטליכע שמירה, דוד זאגט איך דארף נישט, איך גיי נישט, איך גיי נישט נוצן די ארון פאר מיך. די אייבערשטער וויל זאל ער מיך צוריק ברענגען. איז דוד shift פון א complete surrender און דאס איז א גרויסע קונץ, ווייל מען טרעפט נישט מענטשן זאלן דאס קענען טון. ס'דא מענטשן וואס האבן א בליק פון okay די אייבערשטער טוט אלעס אונז זעמיר גארנישט אונז זעמיר puppets, אונז קען מען גארנישט טון ממילא זיי האבן זיי lack ן strategy. דוד גייט אין איין sentence פון complete ביטול צו רצון השם צו זייער זייער למעשה'דיגע זאגט זאגט ער okay דו גייסט יעצט נעמען די ארון קיין ירושלים איז דארף איך דיין העלפ. אזוי פלאנט דוד א espionage ring אין ירושלים. ער שיקט זיי צוריק, זיי ענק מיט די ארון, עטס בלייבן מיט די ארון, ענק צוויי כהנים, ענק האבן ביידע א זון, און ענקערע זון איז אזוי, ענק וועלן זיין דארט מיט די ארון, so בעצם אבשלום גייט נישט assume ען, פארקערט אבשלום וועט assume ען אז ענק זענען loyal צו אים, ווי הייסט ער צום זאגן אז דו ביסט loyal צו אים, און פארקערט וועגן דעם זענען ענק געבליבן, ענק זענען נישט מיטגעגאנגען מיט דוד, די ענקערע זון עלן זיין די שלוחים back and forth. so די עלטערע כהנים זיי גייען זיין די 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 moles, און און די messengers זאלן זיין די קינדער. ויאמר המלך אל צדוק הכהן הרואה אתה שובה העיר בשלום, דו וועסט גיין, דו וועסט זיין געזונט, דו וועסט גיין אין אין וועסט צוריק גיין אין די שטאט בשלום, ואחימעץ בנך ויונתן בן אביתר שני בניכם אתכם, זיי ביידע גייען צוזאמען מיט ענק. ראי, אנכי מתמהמה בערבות המדבר, איך גיי דא זיין אין דער געגנט אין דעם מדבר. עד בוא דבר מעמכם להגיד לי, ביז איך הער עפעס א message פון ענק בין איך דא. וישב צדוק ואביתר את ארון אלהים ירושלים וישבו שם זענען דארט געבליבן. פיין. איז יעצט דוד האט שוין געטון די ערשטע זאך, ער האט געגעבן א location וואו די שלוחים זאלן קומען, איך ווארט דארט ביז איך הער עפעס פון ענק, עטס זאל זיין די mole אין ירושלים פאר מיך, מצד שני, די ארון איז אויך דארט און מיט דעם איז דוד איז מקבל די דין פון די אייבערשטער, און אזוי set ער אפ די ערשטע זאך אין פלאץ. יעצט דארף מען טרעפן די פערדע character, ודוד עולה במעלה הזיתים, מען גייט ארויף אויף הר הזיתים. עולה ובוכה וראשו חפוי, איז נעבעך אנגעזויערט, אנגעגעסן, פארווייטאגט, והוא הולך יחף, ער גייט בארפיס, אבילות, די עולם וויינט, וכל העם אשר איתו חפוי איש ראשו, די עולם איז אנגעזעצט, ועלו עלה ובכו, מען קריכט ארויף די בארג און מען וויינט און מען וויינט און מען וויינט, it's a horrible, כ'מיין צו זען די מלך ישראל, דוד מלך ישראל, אין אזא terrible state, יעדעם געמאכט וויינען. ודוד הגיד לאמור, דוד למעשה האט יעצט באקומען א message, דוד האט זיך אויפגעשטעלט, דוד האט באקומען די message, ממילא דוד האט זיך אויפגעשטעלט זאגן פאר די עולם דארט, אחיתופל בקושרים עם אבשלום. ער האט נישט געדארפט זאגן מער, יעדער האט אליין פארשטאנען וואס דאס מיינט. אחיתופל בקושרים, קושרים מיינט conspired, ער conspired מיט אבשלום. ויאמר דוד, סכל נא את עצת אחיתופל לה'. דוד זאגט א תפילה, זייער א קורצע תפילה, יא אסאך מאל ווען די feeling איז שטארק גענוג, ער זאגט באשעפער, whatever he is plotting, סכל נא, צושטער, צושטער אחיתופל'ס וועגן, ער ווייסט איין זאך, אבשלום פאר זיך איז נישט די issue, די issue איז אז ער האט מיט זיך די קלוגסטע מענטש אין כלל ישראל, איינער וואס קען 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 strategize ן, קען פלאנען, קען conspire ן, קען אלעס, אחיתופל איז איז ער קען ער קען די מלוכה, די ins and outs, ער קען אלעס, איז פאר צרות. איז וועגן דעם זאגט ער האט איין תפילה, סכל נא עצת אחיתופל ה'. ויהי דוד בא עד הראש אשר ישתחוה שם לאלהים, ער קומט דארט ארויף העכער הר הזיתים, איינער וואס איז אמאל געווען דארט, top פון הר הזיתים איז דא א פלאץ וואס איז ממש מכוון כנגד הבית המקדש וואס מען קען דארט דאווענען, איך האב שוין געדאווענט דארט אפאר מאל, ס'איז א גוטע פלאץ צו דאווענען, מען קען זען גאנץ ירושלים, מען קען זען די גאנצע געגנט, אבער ממש מען זעט די בית המקדש פון דארט, איז דארט פלעגט מען דאווענען, דאס איז געווען א מקום תפילה, איז דוד האט דארט געדאווענט. והנה לקראתו חושי הארכי, אה, קומט אן א פארשוין וואס הייסט חושי הארכי. דער חושי איז א איז א חבר פון דוד. קרוע כתנתו, צעריסן די קליידער, ואדמה על ראשו, און האט ערד אויף זיין קאפ. ויאמר לדוד, יעצט ער וויל מיטגיין מיט דוד wherever דוד גייט. זאגט אים דוד הער מיך אויס, אם עברת איתי, והיית לי למשא, איך האב נישט קיין כח פאר דיך, דו גייסט סתם זיין א burden אויף מיך, ס'איז נאך א מענטש, דו ביסט נישט קיין valuable, דו ביסט נישט valuable פאר מיך. אבער אם העיר תשוב, אויב דו צוריק אין שטאט, ואמרת לאבשלום עבדך אני המלך, עבדך אני המלך אהיה, איך גיי זיין דיך אבשלום די מלך, איך גיי זיין דיין עבד, עבד אביך ואני מאז ועתה ואני עבדך, עס איז נישט בכלל נישט קלאר וואס די ווערטער מיינען, אבער meaning ס'איז קלאר וואס ער מיינט, די דקדוק איז אביסל rough, אבער וואס ער זאגט אים איז אז איך בין דאך אייביג געווען דיין טאטע'ס גוטע חבר, און ממילא יעצט בין איך דיינס. והפרת לי את עצת אחיתופל, דו ביסט די איינציגסטע מענטש, חושי הארכי איז אויך מורא'דיג א קלוגע מענטש, אחיתופל איז די יועץ המלך, חושי איז רע המלך, ס'איז א אנדערע position, ער איז געווען די ס'איז געווען advisor to די king, און ער איז געווען די קעניג'ס חבר, עס איז געווען א position, ער איז געווען דוד'ס חבר, דוד האט גערעדט מיט אים ווי א חבר, ס'איז א אנדערע זאך אינגאנצן, אחיתופל איז געווען א advisor, יא בעצם די מענטשן זענען צוויי אנדערע מענטשן, אבער ביידע זענען מ די counter פון די איינציגסטע עכטע counter וואס דוד האט יעצט צו אחיתופל איז חושי. זאגט אבער חושי, instead פון זיצן דא מיט מיך, גיי דארט דו אריין, שפיל loyalty צו אבשלום, און אזוי וועסטו קענען counter ן אחיתופל. הלא עמך שם צדוק ואביתר הכהנים, און איך זאג דיך יעצט איך האב שוין געשיקט allies וואס דו זאלסט קענען רעדן מיט זיי, צדוק און אביתר זענען מיינע מענטשן, והיה כל הדבר שתשמע בית המלך תגיד לצדוק ולאביתר הכהנים. פארוואס? ווייל הנה שם עמם שני בניהם אחימעץ לצדוק ויונתן לאביתר זייערע צוויי קינדער ושלחתם בידם אלי, זיי גייען ענק וועלן שיקן צו מיך כל דבר אשר תשמעו. נו, ויבא חושי רע דוד, יא דער חבר פון דוד, העיר ואבשלום ירושלים, ביידע קומען אריין אין ירושלים basically, ער קומט אין ירושלים און נאכדעם איז אבשלום אריינגעקומען אין ירושלים, so ווען אבשלום קומט אריין אין ירושלים איז איז חושי שוין דארט, so חושי אביתר און צדוק זענען שוין דארט, און פארוואס זענען זיי דארט? פארוואס זענען זיי נישט מיטגעגאנגען מיט דוד? ווייל זיי זענען געבליבן דארט, זיי זענען נישט loyal צו דוד, פארקערט זיי קענען באשטיין דוד זאל גיין, so אבשלום קומט שוין אן צו די scene וואס ס'ווארט אים שוין אפ פינף מענטשן. so ס'איז שוין דא א א core פון פינף חברה דארט loyalist פאר דוד, וואס זיי זענען דארט, און at the same time דוד וויינט, דוד איז אנגע נעבעך ממש באבילות, צעריסן די קליידער צוזאמען מיט יעדעם איינעם, און דוד האט מקבל געווען די דין אויף זיך אינגאנצן. דוד ווייסט פארוואס דאס איז געקומען צו אים, און דוד ווייסט ער דארף suffer ן, און דוד האט געברענגט אויף זיך די suffering, יא, דוד איז געווען דער וואס האט צוריק געברענגט אבשלום, נישט נאר דוד איז געווען דער וואס האט געשיקט תמר צו אמנון, נישט נאר דוד איז געווען דער וואס האט געשיקט אמנון צו אבשלום, און נישט נאר דוד איז געווען דער וואס האט צוריק געברענגט אבשלום, דוד האט אים, דוד האט אים נישט נאר צוריק געברענגט פון גשור פון זיין זיידע, דוד האט אים אויך צוריק אריינגעברענגט, ער האט אים געקושט. so דוד בעצם איז געווען, וואס? קען זיין פאר דעם האט מען נישט געוואלט פרעגן די יונגע תמר? כ'ווייס נישט. I don't know, I'm not sure. אבער דערווייל איז דוד למעשה איז ביז יעצט איז דוד געווען אביסל צוקלאפט, meaning אפילו דא דוד איז מער צוקלאפט ווי א פרק פריער, אבער דאס איז דוד וואס מען recognize ט, און נישט passive. ביז יעצט פון די מעשה מיט דוד און בת שבע, דוד איז passive. דא סוף כל סוף דוד ס'האט זיך עפעס אנגעצינדן דארט, יא דוד למעשה גייט אין גלות, און ס'איז מורא'דיג sad און ס'איז זייער נישט געשמאק, אבער סוף כל סוף מ'זעט דא די אמונה פון דוד, מ'זעט דא די די strategy, מ'זעט דא מ'זעט דא דוד בעצם אין his full glory, נעבעך אין די אין א horrible situation, אבער ס'איז דוד. so דאס איז אביסל אביסל hopeful. און סוף כל סוף, און לאמיר זען, מ'וועט זען מארגן ווייטער וואס וועט געשען דא מיט אבשלום, מיט אחיתופל, מיט חושי, מיט איתי הגיתי, אזויפיל נייע מענטשן מ'האט באגעגנט, איז מ'וועט זען ווי אזוי יעדער איינער פאר זיך וואס וועט דא געשען.